Hallo dir Léiwer an schéinen Owend fir déi zéngte Rauhnuecht. An dëser Nuet geet et ëm dat Thema sech op elo ze konzentréieren. An et ass a mengen Aen e grousst Thema, wat och net an enger Rauhnuecht per se kann erkläert ginn. Dat geet, dat ass u sech Schonn e bësse spannend, well et ass en, wéi soll ech soen, dass esou e klengt Wuert esou e grousst Thema un sech ass. D'éischte Kéier wou ech bewosst dru gerode sinn, hallo, an ech weess, dass de wénks, Dat éischt, déi éischte Kéier wou ech wierklech bewosst mat deem Déngen a Verbindung komm sinn, wat et mat Jetzt op sech hat, dat war effektiv duerch den Eckhart Tolle. Deem engem oder deem aneren ass dat vläicht schonn e Begrëff. Ech stellen och gären säi Buch vir, ech denken elo grad dodrunner, Jetzt. Dat heescht, ech hu guer net mat deem Buch ugefaangen, mee ech hu wierklech mat, dat heescht, et ass ee Buch ginn iwwert den Thema vum Jetzt, an well dat Buch esou ausgiebeg war, huet en en anert Buch nach donieft geschriwwen, wéi een dann elo dat éischt Buch kéint gebrauchen. An ech mengen, ech schwätzen do och direkt en Thema un, dat mer eréischt herno eigentlech opgefall. Dat heescht, ech hu mech domadde befaasst, ech hunn den de Jetzt also wierklech emol do Gedanken dodrëm gemeet. An et ass eréischt dono, nodeem ech do d'Unendliche Geschichte nach eng Kéier gelies huet, a wann ech gelift liest d'Buch, kuckt Iech net de Film un, do seet iergendwéini d'kindliche Kaiserin, Ewig ist der Augenblick. A genau dat ass et un sech, wat et op de Punkt bréngt. Wat bedeit dat eigentlech genau? Dat heescht, hautzedaags si mer wierklech op deem Punkt, wou et net nëmmen eng Saach ass, déi elo iergendwéi esoteresch oder spirituell festgehale gëtt, Mee wëssenschaftlech komme mer och ëmmer méi op den Déngen, op de Punkt, neurowëssenschaftlech besonnesch, an zwar, dass et just de Moment présent gëtt. Dat heescht, wat ëmmer mer hu vun eiser Vergaangenheet, ass net d'Vergaangenheet u sech, mee ass eis Erënnerung un déi Vergaangenheet. An déi ka fir jiddwereen Eenzelnen aneschtes sinn an net onbedéngt dat sinn, wat se wierklech ass. Mir hu kaum Déngen. Dat heescht, mir hunn dat net nëmmen an, an dem geschichtleche Punkt, mee och wann ech mer dat haut ukucken, mir wäerten eis keng propper Geschicht schafen, wou ee ka soen, dat do ass faktuell eis Vergaangenheet. Mee deen een huet se méi positiv erlieft, deen aneren huet se méi negativ erlieft. An dat sinn zum Beispill och Themen, déi a mengen Aen global gesinn extrem wichteg sinn, well dat mierkt een besonnesch an eiser heuteger Kultur, wou mer esou déi Gewunnecht hunn, soi-disant negativ Saachen ze probéieren erauszehuelen, dat heescht carrément aus de Geschichtsbicher erauszeradéieren. An an Amerika wëlle se zum Beispill déi ganz Juegd op d'Indianer, wou och e ganze Koup iresch a keltesch Leit mat hänke bliwwe sinn, wëllen den Trail of Tears aus de Geschichtsbicher schreiwen. An och hei, wa mer higinn a mer kucken, datt se do wëlle kulturell verschidde Saachen, Statuen ewechhuelen, den Nimm vun de Stroossen änneren, ob mer eis domatter wierklech op Dauer eppes Guddes dinn, dat ass eng aner Saach. De Problem ass, dass mer dat elo maache mat eisem Bléck, mat, also mat eisem subjektive Bléck op d'Vergaangenheet a mat engem subjektive Bléck op eis Zukunft. Awer maachen di mer et elo? Dat heescht, dee ganzen Dénge van wege wat et bedeit am Jetzt ze sinn a sech wierklech op elo konzentréieren, bedeit sech bewosst ze sinn, dass elo och nëmmen deen eenzege Moment ass, wou mer eppes kënne maachen. Dat ass och an de siwe Prinzipie vun de Kahuna, déi ech jo scho virgestallt hunn, ass déi Saach von wegen, dass jetzt ist der Augenblick der Macht, also net am Sënn vu Macht oder Pouvoir, obwuel dat och erëm schéin Wuertspillereie sinn, mee dat ass de Moment, wou mer eppes maache kënnen. Dat heescht, mer kënnen eis un iergendeppes erënneren. Mee wou mer et gemeet hunn, do ware mer am Jetzt, wou mer et gemeet hunn. Mär kënnen iergendeppes plangen, mee dee Moment, wou mer et maachen, si mer am Jetzt. A mir sinn eis ganz, ganz wéineg bewosst, dass genau effektiv dodranner déi grouss Kraaft u sech läit. Dat heescht op der enger Säit genau déi Macht, déi mer ofginn, awer och genau déi Kraaft, déi mer hunn. Fir mech ass dat zum Beispill esou eng Saach, déi besonnesch opfält, wann ee mat mat Orakele schafft oder wéi wéi ech déi mat Tarot schafft, wat warscheinlech en Thema gëtt, wat elo e bësse méi opkënnt fir mech, well ech an enger däitscher Grupp elo vun engem gefrot gi sinn, dat huet e ganz Koup Froen, well et ufänkt an et huet eben dowéinst Froe gestallt am Sënn vun, doriwwer wier et mol gutt e Video ze maachen. Also wäert ech dat opgräifen an ech wäert doriwwer och e Video maachen. An mir hunn zum Beispill ganz vill Leit, déi schaffe mat Tarot oder mat Orakelen am Sënn vun, datt se et an d'Zukunft projezéieren. An dat éischt, wat ech ëmmer soen, wann ee bei mech kënnt, dee seet, Kanns mer eppes iwwer meng Zukunft erzielen? Da soen ech, De Grond, firwat en eppes wëll iwwer seng Zukunft wëssen, ass, well en elo e Problem huet. A wann ech higinn an ech leeën engem d'Kaarten op d'Zukunft, da wäert en an deenen zwou Richtungen ëmmer an der Zukunft mat de Gedanke bleiwen. Dat heescht, en geet hin an e seet, wann et eppes Positives ass, Ma schéin, Da brauch ech mech scho net unzestrengen, dat kënnt jo elo. Oder e seet, Oh freck, dat dote kënnt elo op mech duer, jo, wat soll ech dann elo maachen? An deem Moment, wou mer ze vill an d'Zukunft projezéieren, wou mer ze vill mat eise Gedanken an der Zukunft bleiwen, huele mer eis d'Fäegkeet, elo eppes ze maachen. An dat ass eigentlech fir mech deen, dee wichtegen Androck oder dee wichtegen Abléck von wegen, fir deen einfach elo ze huelen an elo ebe vläicht an dëser Raunuecht doriwwer nozedenken. Dat heescht, alles wou Der an déi Richtung gitt a sot, wann elo Leit zum Beispill fir d'Raunuechte mat Orakel geschafft hunn, ech hat och op där, op deem däitschen Grupp eent, wat gesot huet, Oh freck, Ech hunn nëmme fuerchtbar Poarten an dat ass elo schonn am gaang sech dat Joer 2023 als Katastroph dohinner ze stellen. De Problem ass, datt dee Moment wou mer eis dodropper fokusséieren, fokusséiere mer eis elo dodropper an huelen all eis Energie elo a sëtzen déi bewosst an ënnerbewosst an onbewosst op, fir eis genau déi katastrophal Zukunft ze schafen. Dofir, och wann ee mat Quarte schafft oder mat Orakele schafft, ass et ganz gutt erauszefannen, wat ass elo machbar, fir dass ech mer eigentlech déi Zukunft ka schafen, déi ech gären hätt. Dat heescht natierlech net, dass een elo net an engem gewëssenen Deel an d'Zukunft soll kucken, mee de Fokus, dat heescht, et kann ee soen, okay, dat ass wéi ech ëmmer soen, Et ass e bësse wéi eng e Kompass, awer ee wou d'Nol net ganz fest ass. Dat heescht, pendelt Iech e bëssen aus op eng Richtung an da konzentréiert Der Iech erëm op de Schratt hei, well wann Der ze vill mam Kapp an den an den Dénge sidd, an de Wolleke sidd, da verpasst Der och wou Der Är Féiss hisetzt. Sou. An och bei där Saach vum wegen, well elo hei gesot gëtt, du sees dovunner eben Tipps fir am Elo ze bleiwen. Et ass natierlech besonnesch mat eise Gedanken, mat eiser Aart a Weis wéi eis Gedanke funktionéieren, ass et verschiddenen fält et e bësse schwéier fir dann och wierklech hei ze bleiwen. An do ass zum Beispill fir mech deen éischten Déngen an deem Cours, deen ech amgaang sinn ze maachen iwwer d'Quantentherapie, do gëtt et dee schéine Saz dran, Plus on exprime, moins on imprime. Dat heescht, wat ech méi expriméieren, wat ech manner déi Gedanken a mengen Energien an a mengem Kierper festsetzen. An dat ass och eng Saach hei. Wann een elo wierklech amgaang ass ze mierken, dass ee mat de Gedanken amgaang ass iergendwou hin ze galoppéieren, schwätzt oder sangt elo, well dann bleift Ärem Gehir näischt anesches iwwreg wéi Iech elo drop ze konzentréieren. Et geet guer net aneschters. An dat si lauter Saachen, déi eis erëm zeréckhuelen op. Op déi Zäit vun elo. Dat heescht, Der kënnt och higoen a wann Der d'Méiglechkeet hutt, setzt Iech dohinner a konzentréiert Iech op dat, wat Der elo fillt. Dat heescht, wann Der iergendwou mierkt, dass Der mat de Gedanken amgaang sidd fortzegaloppéieren, verankert Iech hei. A verankeren deet een iwwer seng 5 Sënner. Dat heescht am Sënn vun, Ok, Stopp. Der kënnt Iech och Stopp soen. Dann Är Otemübungen, wat ëmmer Är Zort vun Otemübunge sinn. An dann am Sënn vun, Wat héieren ech am Moment? Wann Der d'Méiglechkeet hutt, sot et och, schwätzt et aus. Dat heescht, wat héieren ech am Moment? Wat fillen ech am Moment? Am Kierper genau sou gutt wéi ausserhalb dem Kierper, dat heescht d'Féiss déi um Buedem sinn, den Hënner deen een um Stull huet, villäicht d'Hëtzt oder d'Wäermt aus dem Zëmmer, wann een enzwousch dobaussen ass, de Wand deen do ass oder wa wierklech eng kal Loft ass, déi Keelt am Gesiit. Wat gesinn ech? Well dat gesitt der elo an dësem Moment. Wat schmaachen ech? Wann der am gaange sidd eppes ze drénken, da konzentréiert Iech wierklech emol dee Moment op de Goût dovunner an op déi Aart a Weis bleift der automatesch hei. Dat heescht, Ärem Gehier bleift näischt anesches iwwreg, wéi sech dann dee Moment wierklech dodrobber ze fokusséieren. An dat sinn och esou Saachen, déi een e bësse kann als als kleng Übung maachen, fir eeben am Hier und Jetzt ze bleiwen. Well dat ëmmer erëm en Déngen ass, en Thema ass. Natierlech an eiser ganzer Gesellschaft gi mer extrem vill bei ville Saachen op eng Zukunft, am Positive wéi am Negativen. An am Negative seet all Mënsch engem dobaussen, oh wat wäert dat nach dëst Joer ginn, wéi wann een déi lescht Jore gekuckt huet. An op där aner Säit am esoteresche Beräich sinn d'Leit, An och dat ass eppes, wat opfält, dat fält mer elo grad esou an, déi berühmte Geschicht, wou se soen, Mär kommen an eng aner Schwéngung iwwer, mär kommen an eng aner, an eng aner Dimensioun, déi berühmte fënneft Dimensioun. Mär wäerten net dohinner kommen, well déi Saache sinn do, mee mär wäerten net dohinner kommen, wa mär net elo eppes maachen. An dass net, ech mierken dat bei ganz ville Leit, déi soen, ah dat kënnt elo, da gëtt se esou e bëssen zeréckgeluet an déi Saach gëtt sech ugekuckt. Awer am Sënn vun ze soen, wat kann ech elo maachen, dass ech mäin nächste Schratt, dass mäin nächste Schratt an déi richteg Richtung geet, dat kënnt dobäi sielen eraus. Dat heescht, mir waarden ëmmer nach dodrobber, dass mer dat alles vun där anerer Säit kréien. Awer dass fir déi Saachen och unzezéien eng gewëssen Aktivitéit, wann och nëmme mental, muss do sinn, dat gëtt heiansdo e bëssen ausgelooss. Et dozou och zu dem Thema Hoffen, dee schéinen Ausdrock Hoffen sind Harren hält den Menschen zum Narren. Natierlech muss et vun allem en Ausgläich ginn. Ech menge wann ee sech elo déi ganz Rauhnächte ugekuckt huet, da war vun allem eppes dobäi. An elo ze soen, elo a wierklech an deem Déngen ze bleiwen, dat ass eng Saach, déi u sech guer keng esou eng schlecht Iddi ass. Fir déi Leit, déi sech wierklech mat deem Thema wëllen e bëssen an aneren Aart a Weise befaassen, dat heescht natierlech op der enger Säit wäert ech dat Buch virstelle vum Eckhart Tolle, dat Buch vum Eckhart Tolle, dat Buch wat et awer och nach opbréngt, dat ass de Friedvolle Krieger vum Dan Millman. Vum Dan Millman kann een halen, wat ee wëll. Fir mech ass et ëmmer esou, wann ech schonn dat Wuert friedvoller Krieger héieren, da soen ech esou, komm mir kucken eis déi Wierder mol erëm etymologesch un. Mee och heen, dat heescht säi Guide, deen heen hat, also säin, deen deen heen duerch Dénge guidéiert huet, duerch säi Liewen an duerch seng Situatioune guidéiert huet, deen huet em ëmmer erëm dorobber higewisen, hier und jetzt. Dat heescht, egal wou e war, an en huet en ugeruff an huet gesot, Wou bass de elo? Am Ufank huet den Dan Millman gesot, also hie schreift an Ich-Form. Ma ech sinn elo grad am Zenter fir akafen ze goen an dann huet en säi Guide gesot, dovunner schwätzen ech net. Wou bass du? An et ass do drëmmer gaangen, dass en als Äntwert gesot huet, Hier und jetzt. An dozou gëtt et natierlech och eng Saach, déi ech mega spannend fannen, wann ech déi zwee Wierder am Engleschen huelen. Now an here, wann een dat zesummesëtzt, dann huet een nowhere, nämlech néierens. An da komme mer natierlech op e ganz, ganz anert grousst Thema an, dass dat heiten alles Illusioun ass, dass dat heiten alles Maya, also net wierklech existéiert an deem Sënn. An insofern ebe just mär als, entschëllegt, als klenge Funken iergendwou ronderëm lafen a wien sech dann domatte wëll befaassen, deem roden ech dann en drëtt Buch un, wat net fir jiddwereen ass, dat ass dem Mark Twain säin Mysterious Stranger a besonnesch dat lescht Kapitel an deem Buch, well dat huet et richteg an sech. An dat bréngt u sech, dat heescht, do mierkt een, dass dat vill méi e grousst Thema ass wéi einfach just ze soen, elo an hei. Dat heescht, wann een dann an déi ganz Theorien ageet, dass alles nëmmen Illusioun ass, dass mer guer net an där Aart a Weis existéieren, mee awer trotzdem e Bewosstsäin vun eis existéiert, firwat solle mer eis dann op eppes konzentréieren, wat nach manner existéiert wéi dee Moment Bewosstsäin, dee mär elo grad sinn, also net an deem mär sinn, mee dee mär am Moment sinn. Dat heescht, et kann ee sech virstellen, mär si grad elo e Funke Bewosstsäin, a wann deen dann ufänkt sech nach ze verdeelen, andeem e seet, jo a moi an a freck wat war gëschter, jo da bleift jo guer näischt méi, da bleift jo guer keng, keng, keng Konsistenz méi dovunner do. Mir kënnen déi Konsistenz an déi Energie nëmmen doduerch konzentréiert halen an an deem Moment och konzentréiert gebrauchen, je méi mer wierklech am Moment présent sinn, am Elo sinn. Jo, den dat geet zwar natierlech, den Mysterious Stranger geet natierlech nach méi wäit an an d'Themen an, wéi just an an dat doten. Dat heescht, do kënne mer nach e ganze Koup aner Themen opbréngen, wou ech net weess, also elo net an de Rauhnächte, mee wou ech och elo nach net weess, wou ech mat der Grupp dru sinn, fir do op aner Detailer natierlech anzegoen. Mee zum Beispill am. Ech sinn am gaangen nom Numm ze sichen. Jed McKenna, deen huet Bicher geschriwwen iwwer Verdammte Erleuchtung heescht dat eent, Als Schmetterling unter den Raupen. An an engem vun deene Bicher hëlt en och dat Thema, also dat lescht Kapitel vum Mysterious Stranger eran. An et ass eréischt doduerch, datt ech iwwerhaapt un dat Buch gerode sinn an dat Buch dann och kaf hunn a gelies hunn, woubäi Twain bekannt ass, datt en sech verschidde Saachen, wat Relioun a Glawensrichtunge betrëfft, souwisou e bësse mat, mat aneren Aen ugekuckt huet, soe mer emol esou. Wat kënne mer also fir haut als Rauhnacht festhalen a wat kann dat fir de Mount Oktober bedeiten? Dass et wichteg ass, och soss am Liewe mol heiansdo tëschent sech selwer Stopp ze soen, seng Otemübung ze maachen. Dat ass och de Grond, firwat esou vill Leit soen an de Meditatiounen, Konzentréiert Iech op den Otem, well dann sidd Der hei, dann konzentréiert Iech op eppes, wat elo leeft. Souguer et sinn der vill, déi dann Übung, Übunge maache mam Otem. Ech perséinlech sinn dovunner net ëmmer begeeschtert, well ech mer soen, wa mer eis wierklech elo op den Otem konzentréieren, dann ass et och emol fir op den Otem ze lauschteren, dat heescht, wou mer jo scho virdrun driwwer rieds haten, op seng Gefiller ze lauschteren, op säi Kierper ze lauschteren, dat heescht einfach mol ze kucken, wéi leeft den Otem. Wann ech dat zum Beispill aus der traditioneller chinesescher Medizin huelen, dass si soen, wann der méi Energie wëllt asammelen, dann otemt déif an an otemt laang an an otemt manner laang aus. An eise Kierper reguléiert sech jo selwer. A wann ech higinn an ech maachen eng Meditatioun an ech hunn do iergendeen, dee seet, jo. Dann otemt elo an an dann otemt der aus. An heiansdo, ech weess net, ob Iech dat och scho bei gefouerte Meditatiounen opfält, déi sinn éiweg laang amgaang auszeootmen. An de Kierper selwer seet awer grad, Nee, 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 ech brauch elo grad erëm Energie, ech brauch elo grad erëm Sauerstoff. An deen otemt vill méi laang an, wéi en ausotemt. Dann ass et a mengen Aen net den Trick, fir sech dee Moment op dat ze konzentréieren, wat deen dobausse seet, mee wat mär, wat eise Kierper an eis Intuitioun eis am Hier und Jetzt grad seet, Mir brauchen elo déi Energie an ech ootmen elo méi laang an, wéi ech ausootmen. Da soll een do erëm säi Rhythmus kréien, well och do an deem Hier und Jetzt geet et drëm, dass jiddweree säi Rhythmus fënnt an dass een do eigentlech dann och erëm, ech soe mol, déi, deen Déngen e bëssen huet, well soubal mer higinn a mir sinn dann bei deem aneren an der geféierter Meditatioun, si mer erëm net bei eis, also si mer net hei. Ëmmer erëm richteg verstanen, et si Momenter, do si geféiert Meditatioune perfekt, et si Momenter, do ass dat genau dat, wat ee brauch. Mee wann ee sech op den Hier und Jetzt wëll konzentréieren, dann ass et fir bei sech wierklech ze bleiwen, im wahrsten Sinne des Wortes an deem Moment. Natierlech an dann och eben op den Oktober gezunn. wou ee jo da wierklech méi an den Hierscht erakënnt, dann dee Moment, wou een jo eigentlech erëm zur Rou kënnt, wou een eigentlech dee Stopp scho kéint ufänken unzesetzen a méi groussen ze maachen a sech ze soen, okay, elo mol wierklech eng Brems, elo hu mer de ganze Summer duerchgepowert an elo ass vläicht erëm dee Moment. A wann een da seet, jo mee wat soll ech elo maachen, wann ech dann dee Stopp kommen, ma sech da vläicht drun erënneren, wat an där Rauhnacht beschwat ginn ass, beziehungsweis wat d'Symbolik vun där Rauhnacht war an ze soen, ok, wat ass dann elo mat deem ganzen Déngen, deen ech d'ganz Joer duerch gemeet hunn, wat ass dann elo am Oktober dat, wou ech soen, dat kann ech fir mech elo an hei dann dee Moment uwenden, gebrauchen, bäibehalen, wat ëmmer. Dat heescht, datt een da wierklech an deem Sënn bei sech ass, éischtens, an zweetens am Dénge vum Hier und Jetzt, datt ee sech op déi Aart a Weis dat vun der Rauhnacht erëm kann an de Mound an deem Moment zéien. Ech darf eng Kéier kucken. Fir mech wier elo erëm wéi ëmmer den Tour gemeet. Vun deem Ganzen. Fir déi Leit, déi gäre mat Wierder schwätzen, déi kënne sech jo wierklech emol eng Kéier mat deem Jetzt und Hier, mat deem, wann Der d'Méiglechkeet hutt, mat där englescher Versioun Now an Here befaassen a sech wierklech bewosst ze sinn am Sënn vun, dass do och eng Iddi vun der Polaritéit drastécht. Der Polaritéit ass net de Jetzt und Hier d'Mëtt. Net onbedéngt. Dat heescht, mir musse jo eisen Ausglach an deenen Dénge kréien. Mee wann ech higinn an ech soen, dat eent ass wierklech den elo an nëmmen elo an dat anert ass alles, dann ass do iergendwou dertëschent eeben dat, dass näischt do ass, dass alles eng, eng Illusioun ass, déi d'Méiglechkeet vun allen Optiounen a vun alle Méiglechkeeten huet, fir dann erëm an de Jetzt und Hier ze kommen. Dat heescht, ka ganz gutt sinn, dass dat eis zwou Polaritéite sinn, deen absoluten Jetzt und Hier an deen alles an näischt gläichzäiteg. A mär kucken dotëschent eisen Pendel ze fannen, wou mer soen, Okay, heiansdo gi mer méi an dee Jetzt und Hier an heiansdo däerfe mer eisen Horizont opzemaachen a mir kënnen eis alles ukucken a mir kënnen Iddien an eng an eng Zukunft projezéieren, fir dass mer eis souzesoe wéi un engem Seel vum Jetzt und Hier bis dohinner dann zéien an eis dohinner entwéckelen. Well keen vun deenen zwee soll ausgelooss ginn. Mir sinn hei fir all Méiglechkeeten auszeliewen, déi do sinn. Dat geet also net, wann elo d'ganz Mënschheet higeet a seet, just nach jetzt und hier. Mee wann Der Iech net méi erëmfannt, wann Der mierkt, dass Der Iech ënnerwee verléiert, dat ass de Moment fir ze soen, wou sinn ech elo a wou sinn ech haut oder wou sinn ech. A wou sinn ech hei? Wat ass hei dann dee Moment fir mech? Well der kënnt egal wou sinn, der sidd ëmmer an Ärem Kierper. Egal ob der enzwousch reest an Äre GPS ass ausgefall an Dir hutt Iech verfuer, kënnt Der ëmmer mol un éischter Stell soen, Ech sinn elo hei, egal wou elo hei ass, an ech sinn elo an dann dee Moment vun do, vun deem Punkt aus déi Energie fannen. Wann ech do ufänke mat ze soen, wou sinn ech a wou muss ech hin, dann sinn ech mat ganz ville Gedanken iwwerall a wäert mam Auto net enzwousch hifueren, wou et eppes bréngt. Dat heescht, och do erëm kënnen dee Stopp genau sou gutt wéi d'Liewensrees och bei normale klenge Saachen am am Alldag a wéi gesot, wann ee mam Auto fiert. Ech kommen aus enger Zäit, wou de GPS net existéiert huet. Dat heescht, ech weess nach, wéi dat war. Dat heescht, da stung een op eemol matten an der Pampa an huet ee gesot, Aha, und was nu? An dann huet ee gesot, Okay, ech weess, datt ech elo hei sinn, wou ech mech guer net ëm auskennen, da kucken ech elo mol iergendwou hinzefuere bis zum nächste Schëld. Voilà. An op déi Aart a Weis huet ee sech dann iergendwéi ni erëmfonnt. An ouni dass een da gesot huet, jo elo sinn ech awer hei an elo weess ech net méi an ech wollt awer iergendwou hin. Dat huet dee Moment keng Roll gespillt, wou een hi wollt, well et war elo mol fir d'éischt wichteg erëm e Punkt ze fannen, wou ee gesot huet, okay, elo weess ech, dass ech do sinn, fir da virunzekommen. A sou funktionéiert et och an eisem, an eisem Liewen a guer net aneschtes eigentlech. Et ass wéi ëmmer, et ass Mikrokosmos a Makrokosmos. Sou, lo hunn ech awer sou all Punkt duerch, un deen ech mech erënnere kann, deen iergendeppes domatten ze dinn huet. Ech hoffen, dass iergendeppes dobäi ass, wat der gebrauche kënnt. A wéi ëmmer, Emsara, villmools Merci, dass de do waars. Schued, dass an Tëschenzäit d'Sandy sech net méi dobäi gesellt. An och un déi, déi de Video herno kucken, villmools Merci fir d'Kucken. An wann der Froen, Remarken hutt, wéi ëmmer, Hannerloosst mer se an ech wënschen iech nach e schéinen Owend a soen bis muer. An ech weess, et wénkt erëm.